¿Sabías que Party Animals se inspiró en un juego llamado Viva Piñata? Este juego tenía un concepto muy parecido, solo que los personajes eran piñatas de animales y no era un Battle Royale, como si lo es Party Animals. Acá van otros datos que quizás no conocías de Party Animals. 1. Nemo es un perrito que dirige el juego, y es así porque está inspirado en el cachorro del jefe de Riot Games en la vida real. 2. En un principio, la idea del juego era jugar únicamente con animales en peligro de extinción, pero al productor le pareció anticuado y eligió incluir un poco de todo. 3. El juego logró más de 110.000 descargas en Steam, solo en la primera semana de estreno de su demo. 4. El personaje de Kiko está inspirado en un gato del mismo nombre. En la vida real, el gato cuenta con un solo ojo, y es por eso que en el juego el personaje tiene un parche. ¿Conoces algún otro dato de este juego? Contanos en comentarios.